Sete LOMBC, mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit. Reform sistem pansion, de komite ki finn met dibout pou kominik zot bann rekomandasion avan le 1 septam. Enn presizion minis Ashok Subron ki ti ape reponn a PNQ azordi dan Parlman. Li azoute ki finn fer enn letid avan anons revizion laz elizibilite. Dan tribinn Nasion Zini, Moris kondann fermeman konfli ant Izrael ek Palestinn ek finn lans enn lapel a enn sese-lefe imedia. Milan Mitharban, reprezantan permanan Moris dan New York, finn koz o nom pei. Ek azordi, se siziem zour lager ant Izrael ek Liran, bann tir misil ape kontigne ant toulede pei. Konsey de Relizion ape amenn so kontribision dan konba kont violans baze lor zanr, finn prezant azordi enn liv lor sa size la. Sa lansman la mark osi pwin depar enn seri formasion. Madam, misie, bonswar. Reform sistem pansion ti o sant Private Notice Question sa merkredi la. Minis Ashok Subron finn dir ki ti konsilte li avan prezantasion bidze ek ki finn fer enn letid avan anons revizion laz elizibilite. Minis Subron dir osi ki li posib ki bann dimoun apartir 60 an pou kapav benefisie pansion vieyes sa laz la mem. Li azoute ki de komite ki finn met dibout pou kominik zot bann rekomandasion avan le 1 septam. Nou fer lepwin avek Kavinta Pesor, avek bann komanter Migan Ponapanaiken. On the basic retirement pension, PNQ sa merkredi la ti axe lor reform pansion vieyes. He will state if A, he was consulted in relation thereto, and B, any study has been carried out to assess the social impact. Minis Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional finn fer listorik sistem pansion vieyes ek finn dir ki ansien gouvernman finn fer prev traizon anver popilasion kan li finn aboli National Pension Scheme. You participated in the dismantlement of the National Pension Scheme, and this was a treason to the people of Mauritius. And this decision was based on erroneous finding. The current government is proposing to raise the pension eligibility to 65. This is a serious and challenging decision, not taken lightly. It is driven by the reality of fiscal constraint and demographic changes. I am a leftist. I will die a leftist. But objective facts has to be taken into consideration. Ashok Subron afirme ki li finn konsilte dan Konsey de Minis avan prezantasion bidze ek ki so parti finn osi soumet bann rekomandasion pre-bidzeter. I was consulted as a minister of the cabinet before the budget was presented here. I won't go into the details of cabinet decisions. My party submitted proposal to partners of the alliances. Issues about pension and the new system and what could be done to incorporate the concern and consideration of the people was discussed. Pandan seans bann kestion siplemanter, li finn explike ki enn letid ti antreprann avan lanons revizion laz elizibilite a pansion vieyes. Presently, there are 287,679 beneficiaries of the BRP. We have studied that in the first year, that is 60 years, 39% of the beneficiaries are working either in the private or the public sector. So, we have studied this. Minis Subron finn dir ki de komite finn met dibout pou etidie bann modalite reform pansion vieyes ki pou vinn avek bann rekomandasion avan le 1 septam prosin. Our aim is to finalize everything before the implementation of the transition from BRP 60 to 65. So that is 1st September. Ashok Subron finn osi dir ki bann dimoun aze ki ena plis ki 60 an ki travay dan sertin sekter pou kapav exanpte sa mezir la. It's not a blanket application of means tested. One of the means tested might be derogation of some of the sectors. Lider lopozision finn anvi kone si gouvernman pou konsider fer mars aryer konsernan reform pansion vieyes. Will government consider cancelling this decision? The cabinet has taken a decision. The decision has been communicated to the public. Any consideration will be looked by the two ministerial committee. Minis Lintegrasion Sosial, Ashok Subron, finn osi tenir a fer resortir ki abolision National Pension Scheme ek introdiksion kontribision sosial zeneralize an 2020, zot a lorizinn ladet grandisant fon pansion. Kouma definir penibilite enn travay, ki bann kriter bizin pran an konsiderasion pou sa? Se bann kestion ki platform Pa Tous Nou Pansion 60 An finn souleve dan enn konferans de pres azordi. Sa regroupman la ape dimande ki fer laz tous pansion vieyes vinn 60 bann ane san okenn kondision. Enn kontrandi Yassine Den Mahmoud. Pa tous nou pansion 60 an. Lor ki kriter bann komite pou baz zot pou determinn difikilte enn travay? Se enn bann kestion ki'nn poze pandan konferans de pres ki platform Pa Tous Nou Pansion inn organize zordi. Pou ena de konsiltasion, nou pe trouv sertin, zot donn bann lexanp, me sekter de la konstriksion pa pe mansione ladan. Mo pe koz konstriksion, mo pe koz osi bann lezot dimoun osi, bann lezot Morisien ki dan bann travay dir, nou koz bann anplwaye kom sekirite. Eski apre laz 60 an, zot pou kapav kontign sa travay la? Enn lot interogasion konsern difikilte de bann dimoun ki ena plis ki 50 an gagne pou trouv enn travay dan bann sertenn sekter. Nou koz public liability, bann anplwayer ki zot pe bizin met zot bann travayer lor enn lasirans dan travay. Eski sa bann dimoun la, aster la la, zot pou rekrit bann dimoun lao 60 an pou travay? Zot pe vinn afekte nou drwa aki. Enn drwa aki, se enn drwa mem rekoni par les Nations Unies. Anplis de manifestasion ki zot pe organize Rose Hill samdi, platform la pe osi prevwar enn rekour legal si laz pansion vieyes pa rebese dan Finance Bill. Enn lagrev dan sekter konstriksion finn osi evoke. Bann deba dan Parlman lor bidze 2025-2026 finn kontigne azordi. Bann diferan intervenan finn koz lor reform sistem pansion, zestion bann finans piblik ek osi bann nouvo pilie lekonomi, entre autres. Kouma ou kone, se yer ki bann deba bidzeter finn koumanse, plizier manm gouvernman finn intervenir. Parmi bann intervenan, minis Arvin Boolell, Patrick Assirvaden ek Deven Nagalingum, bann depite Babita Thannoo, Ludovic Kazerne ek Khushal Lobine finn osi intervenir. Plas sa bann extre sa seans la. We are today in an unprecedented situation. And can the Alliance Lepep deny that it promised to reform pension? The former Prime Minister is now denying it, unless he was planning to print more money as he did before. There is no alternative but to redress. And if we don't fix it today, we may not have anything to fix tomorrow. Nous allons tout faire pour maintenir ce chiffre de 60% d'énergie renouvelable dans notre mix énergétique. La Marina travaillera à l'introduction d'un biocarburant et à la mobilité verte fondée sur l'énergie renouvelable. Nous avons pris la décision, une forte décision, celle de lancer des nouveaux projets réalisables dans un cadre financier et légal renouvelé, afin de garantir des initiatives plus bankable, comme on dit dans le jargon, cohérentes et pleinement alignées avec notre politique énergétique à long terme. It is undeniable that the progress of sport and access to continental and global elite levels require the creation of centers of excellence in various sport disciplines. The new Sport Act is already at the drafting stage and will soon be introduced into the National Assembly. We are laying the foundation for a modern, forward-looking legislative framework. We empathize with every employee who suffers from both psychological and physical strain imposed in the workplace. We therefore welcome the setting up of key committees that will work towards the implementation of a strong policy to enable dignified and decent support to be provided to employees who can qualify as people without the ability to work. The aim of combating drug trafficking is today a reality. and to allow this agency to perform its duties and meet its objectives, an amount of 70 million rupees has been earmarked in this budget to support the operational setup of the agency must be outlined. Madam Speaker, a healthy population is not just a moral imperative. It is the foundation of a strong and productive economy. I'm thankful to the Honourable Prime Minister that has listened to the voice of the people of Mauritius, that is compassion for the housewives, compassion for those who are in the lower middle class of the job sphere, manual workers, general workers, and these are all being addressed in those two committees. And there are various countries in the world, Madam Speaker, that have been having talks about reforms. Here in Mauritius, it was long overdue. Dan lot parti laktialite, dan tribinn Nasion Zini, Moris finn kondann fermeman konfli ant Izrael ek Palestinn ek finn lans enn lapel a enn sese-lefe imedia atraver lavwa Milan Meetarbhan, reprezantan permanan Moris dan New York. Moris finn dimann enn lanket indepandan ek finn reafirm so soutien pou kreasion de Leta avek enn siez pou Palestinn dan Nasion Zini. Ek andeor nou bann frontier, zordi se siziem zour lager ant Izrael ek Liran. Bann tir misil ape kontigne ant toulede pei. Cynthia Moutou. Yer swar, anviron 10 misil finn lanse depi Liran e laplipar finn intersepte, selon enn responsab militer izraelien. Touzour yer swar, ti tann bann detonasion inportan ek regilier dan lwes kapital iranienn, preski toule 2 minit. Larme izraelienn dir li finn viz bann sit prodiksion santrifizez iraniom e bann lizinn zarm dan Liran. Sa mardi la, Donald Trump inn apel a enn kapitilasion san kondision de Teheran e sa merkredi la, gid siprem iranien Ayatollah Ali Khamenei inn dir ki Liran zame pa pou rann li sou lapresion. Li finn azoute ki tou intervansion amerikenn kont Repiblik Islamik pou ena bann konsekans ireparab. Plizier pei pe evakie zot bann resortisan depi komansman sa konfli la. Lasinn dir li finn evakie preski 800 so bann resortisan depi Iran. Lagres inn rapatriye depi Izrael 105 so bann resortisan, parey kouma bann fami bann diplomat ris. E Izrael finn organiz enn pon aerien pou retourn kot li so bann sitwayin ki bloke deor. Financial Crimes Commission finn aret azordi ansien Chief Executive Officer State Bank, Premchand Mangar. Ena kont li enn akizasion ki li finn servi so pozision kan li ti prezidan Management Credit Forum SBM. Li finn indwir konsey administrasion labank an erer pou aprouv enn fasilite rasa enn konpagni pou 470 milion roupi. Premchand Mangar finn pas lakour dan lazourne ek li finn gagn liberte kondisionel. Li finn pey de kosion ek osi enn rekonesans det. Violans baze lor zanr ape kontign fer ditor nou sosiete ek fas a sa, Konsey de Relizion pe azir. Apre kat bann ane resers, li finn prezant azordi enn liv inedi lor sa size la, an prezans Prezidan Larepiblik ek bann lezot invite. Konsey de Relizion finn osi rann piblik so plan stratezik pou 2025-2029. Plis detay avek Annabelle Volbert. Protection Order. Bann lalwa pli strik, bann intervansion pli rapid ek bann kanpagn sansibilizasion. Ena boukou linisiativ pou aret gender-based violence. Pourtan, bann sif res alarman. Dan lemond, sa fleo sosial la pa pe arete, okontrer, li pe vinn pli grav, sirtou apre pandemi mondial COVID-19. Là où est la haine, que je mette l'amour. Dapre Nasion Zini, enn madam lor kat pou viktim violans omwin enn fwa dan so lavi. Fas a sa realite ki konsern osi Moris la, Konsey de Relizion pe pas a laksion. Apre 4 an resers, li pe pibliye enn liv lor sa size la. Li inportan e primordial ki nou ena sa katriem dimansion ki apel laspiritialite, ki konekte avek lasikolozi normal. Nou pa pe dir ki bann faith leader, bann digniter relizie pe al ranplas bann sikolog, lwin de la, me zot pe fer seki nou apel enn informal counselling baze lor laspiritialite, san pou otan negliz laspe bio, psycho e sosial. Lansman sa liv la, li mark koumansman enn seri formasion pou tou bann ki akonpagn bann viktim ek bann oter violans. Donn bann training, bann faith leaders, bann religious leaders, bann social workers, tou bann dimoun ki pou anvi partisip dan sa inplimantasion la. Nou, nou ekip zot avek lakonesans. Konsey de Relizion finn osi devwal so plan stratezik 2025-2029 ki tourn otour kat ax mazer: transform bann konfli ek instor enn kiltir de pe, promouvwar enn sosiete zis ek kot ena larmoni, protez planet ek soutenir devlopman dirab, ek osi ranfors bann prop kapasite institisionel pou ki li kapav ena bann aksion pli striktire ek efikas. Se enn mezir ki oule redwir a long term komie masinn ena lor nou larout. Apartir le 1 Zwiet, bann tax ek fre anrezistreman pou kout pli ser, me sa bann dernie zour la, se plito lekontrer ki nou ape trouve. Plizier Morisien pe aste loto avan bann pri monte. Enn reportaz Sylvana Paris-Mamon. Nou ti kone ena panic buying dan sipermarse, me zame kot bann konsesioner loto. Depi de semenn, ena enn ogmantasion inpresionan dan rezervasion ek lavant loto. Bann showroom ranpli avek bann Morisien ki espere pou kapav aste enn loto avan le 30 Zin. Zot pou ekonomiz alor ant 125 000 roupi a 1 milion roupi, depandan bann model. Nou pami nou fer test drive la, me nou pou check enn tipe lakondwit de lavwatir. Anfet, se te pa dan mo proze, kapav apre, mo deza ena enn bon loto, me mo pe panse lakoz pe monte, me nou tant enn sans vit vit. Mo pe panse ki ti ena sa ogmantasion la, parski pou redwir inpe loto lor larout, me mo pe trouve ki dan enn mwa, me mo krwar nou sirkilasion pou pli bloke. Dabitid, kan nou rant dan enn showroom, nou al get loto, bann-la propoz nou ki loto ena, oubien nou demande ki loto ki zot kapav propoz nou. Me la, pou dir ou, kan nou pe rantre, nou pe bizin demande, be, ki loto ki pa reserve. Alor la, li pe propoz ou ena de loto. E se koumsa preske partou. Mo profit lokazion, mo dir avan le 1 Zwiet, si mo kapav gagn enn better deal, lerla mo kapav pran li. Mo deza ena enn loto. Mo pe aste enn loto pou mo tifi. Manier ki gouvernman met sa bann masinn la, sa kantite kas ki li pou vini la, mo pe panse nou pou bizin pran enn aster la. Apartir le 1 Zwiet, tax pou ogmante de fason signifikativ ant 55 % a 100 %, depandan model, parey pou fre anrezistreman ki pou ogmante par 30 %. Govin Sokalingam dir zame li finn trouv enn tel fenomenn an 32 an metie. Premie fwa dan mo karyer, mo'nn trouv dimoun anbale pou aste loto koumsa. Dealers in Imported Vehicle Association inn demann Minister Finans enn moratwar 3 mwa avan laplikasion sa bann mezir la. Bann veikil ki nou fini pran komann, ki pa pou resi arive le 30 Zin, ki pa'nn gagn bato, parski nou, apepre, kan nou aste enn veikil, nou bizin omwin 45 zour pou anbark li. Pou sa bann veikil la, nou pe demann gouvernman donn nou enn derogasion pou nou kapav tir zot omwin ziska lafin septam. Motor Vehicle Dealers Association osi inn ekrir gouvernman e li pe demann enn antre an viger pou fin desam. Li explike ki bann konsesioner inn fini pas zot komann e ki bann model zot design spesifikman pou Moris. Ena osi enn bon nonb veikil ki ake pe atann bato pou vinn Moris. Nou koz aster la football an Angleter finn devwal azordi program sezon 2025-2026, Premier 4 me 2026. Bann nouvel letan avan nou close sa edision la, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sides Maskaregn ape okazionn bann alize modere lor nou rezion, bann niaz depi lest pou afekte letan aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar, letan pou mi kouver, sirtou dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Kapav osi ena bann lapli pasazer. Apre bann avers boner dime gramatin, sirtou lor bann oter, letan dan lazourne pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met a 2 met 50. Kapav ena bann laoul depi sidwes apartir dime gramatin. Bann sorti an otmer dekonseye. Mare ot 19 er 5 ek dime 7 er 28, mare bas dime 1 er 51 ek 13 er 46. Soley pou leve dime gramatin 6 er 44. Nou zournal fini isi. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.